Чӑваш академи драма театрӗн ҫуллахи канӑвӗ вӗҫленнӗ. Ҫӗнӗ сезонта куракана артистсем интереслӗ спектакльсемпе савӑнтарма шантараҫҫӗ. Унччен вара вӗсем икӗ спектакльпе Мускава кайса ҫитсе килесшӗн. Коллектив ӗҫлӗ калаҫӑва пысӑк кӑмӑлпа пухӑнни хӑех вӑл малашнехи тӗллевсем патне ӑнтӑлнине ҫирӗплетет. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ палӑрать театрӑн артисчӗсемпе, режиссерӗсемпе тата ертӳҫисемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн. Кӑҫалхи 96-мӗш сезон ытти ҫулхинчен спектакльсемпе пуянрах пулӗ. Репертуара ҫӗнӗ драмӑсем нумай кӗртнӗ. Сезон пуҫланиччен артистсем Мускава парӑнтарас кӑмӑллӑ. Сентябрӗн 20-21-мӗшӗсенче Таганкӑри актерсен пӗрлӗхӗн сцени ҫинче Александр Пӑрттан «Укҫа чул кастарать», Денис Гордеевпа Геннадий Кирилловӑн «Хурлӑхлӑ хурама сасси» пьесисем тӑрӑх спектакльсем лартӗҫ. Вӗсем пире, пирӗн театра 2013-мӗш ҫулта хӑйсен хамӑрӑн гастроле ирттерме май параҫ, икӗ кун сцена параҫ. Вара эпир 2014-мӗш ҫулта вӗсене Шупашкар хулинче хӑйсен гастрольне ирттерме май туса паратпӑр тесе. Ҫакна та палӑртса хӑварма кӑмӑллӑ. Театрӑн пӗлтӗрхи 95-мӗш сезонӗ те чӑнласа пуян пулнӑччӗ. Жан-Батист Мольерӑн «Хыт кукар» пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакль лӑк тулли залсем пуҫтарчӗ. Ҫапах та режиссерсен шухӑшӗпе юлашки ҫулсенче паха ҫӗнӗ пьесӑсем ҫукпа пӗрех. Паллах ӗнтӗ, ялан калаттӑм, ах, хӑҫан лайӑх пьесӑсем илсе килсе парӗҫ-ши, хӑҫан пулӗ-ши лайӑх пьеса? Кашни пьесӑна театра та ӗҫлесе, драматургпа ӗҫлесе тивӗҫлӗ шая ҫӗкленӗ. Классикӑра эс хӑв ҫӗкленин ҫав шая. Ну, кирек мӗнле йывӑр пулсассӑн яланах ӗҫленӗ. Анчах кӑҫалхи репертуаре илнӗ пьесӑсем мана питӗ савӑнтараҫҫӗ. Кӑҫал театрта хальччен сцена ҫине тухман спектакльсене лартас шухӑшлӑ. Арсений Тарасовӑн «Мунча кунӗ», Анатолий Хмытӑн «Сутӑн илнӗ чыс» тата Иван Стаднюкӑн «Юратупа кавӑн» премьерисем иртмелле. Ҫавӑн пекех Владислав Николаевӑн «Пихампар чунӗ манра» мюзиклне, Антон Чеховӑн «Чайка», Сергей Найденовӑн «Ванюшин ачисем» пьесисене те куракансем пахалӗҫ. Чӑваш драма театрӗн ҫӗнӗ сезонӗ вара октябрӗн 10-мӗшӗнче яланхиллех чӑваш литература классикӗн Федор Павловӑн «Вилӗмсӗр ялта» спектаклӗпе уҫӑлать. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.